wyddio. Diolch yn i ti o Dduw am y fraint unwaith eto cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser i'th ofal di. Ter di plith tywalt ysbryd arno. Mi ni gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant yn Harglwyddus i Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Chod goffa am yr cyfarfod pnawn iau. Mae'r gynhadledd haf yn dechrau gyda'r oedfa'n Saesneg nos fori, ond fydd yr oedfa Gymraeg pnawn dydd iau. Felly Gorffennaf 27 am hanner awr 4 ac fe fydd y parchedig Martin Williams yn bregethu. Gyda ar y sil ein hoedfa arferol am hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad, gyn ni ganu tra'r un heistedd Emynau 23 yn turiaf arglwydd yr awr hon yn llwch a lludw ger dyfron. Emynau 23. Darlleniad o'r Salmau, Salm 34, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Salm 34. Bendithiaf yr arglwydd bob amser ei foliant fydd yn fy ngenau yn wastad. Yn yr arglwydd y gorfoledda fy enaid yr rhai gostyngedig a glywant hyn ac a lawynychant. Mawrygwch yr arglwydd gyda mi a chyd yr chafwn ei enw ef. Ceisiais yr arglwydd ac efe am grandawodd, gwaredodd fi hefyd o'm holl ofn. Edrychasant arno a hwy a oleuwyd a'i hwynebau ni chywilyddiwyd. Y tlawd hwn a lefodd ar arglwydd a'i clybu ac a'i gwaredodd o'i holl drallodau. Angel yr arglwydd a gastella o amgylch yr rhai a'i hofnant ef ac a'i gwared hwynt. Profwch y gwelwch mor dda yw'r arglwydd, gwyn ei fyd y gŵr a ymddiriedol ynddo. Ofnwch yr arglwydd ei saint ef, cynnes nid oes eisiau ar yr rhai a'i hofnant ef. A mae eisiau a newyn ar y llewod ieuanc, ond y sawl ac eisiant yr arglwydd ni bydd arnynt eisiau dim daioni. Deiwch blant, gwrandewch arnaf, dysgaf i chwi ofn yr arglwydd, pwy yw y gŵr a chwennych fywyd ac y gar hir y ddyddiau i weled daioni.
cadw dy dafod rhag drwg a wefusau rhag treithi twyll, cilia oddi wrth ddrwg a gwna dda, ymgais a thangnefedd a dilyn hi. Llygaid yr arglwydd sydd ar y cyfiawn, a'i glistiau sydd yn agored i'w llefain hwynt. Wyneb yr arglwydd sydd yn erbyn yr rhai am na ddrwg, i dorri ei coffa oddi ar y ddeiar, yr rhai cyfiawn a lefant, yr arglwydd a gliw, ac ei gwared o'i holl drallodau. Agos yw yr arglwydd at yr rhai drylledig o galon, ac efe a geidw yr rhai brywedig o ysbryd. Aml ddrygau a gaiff y cyfiawn, ond yr arglwydd a'i gwared ef oddi wrthynt oll. Efe a geidw ei holl esgyrnif, ni thorir un ohonynt, drygioni a ladd yr aniwiol, a'r rhai ag asant y cyfiawn a'n rheithir, yr arglwydd a wared yn eidiau i weision, a'r rhai oll amddiriedant ynddo ef, nid a'n rheithir hwynt. Bydd y bendith Duw ar ei air, sanctaidd ef. Gydwch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti o Dduw unwaith eto am y fraint o cael dod, Gerd y Fron yn dod trwy enw a trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch am bob un cyfle i ddod i alw arna ti ac i alw ar ein tad, yr un sydd wedi darparu yr hyn oll sydd angen ar ein heneidio ni. Yr hyn sydd angen arno ni yn ystod ein bywydau ac wrth i ni groesi'r afon o Dduw, wrth i ni groesi o fyd amser i dragwyddoldeb. Mae'r cyfan wedi ddarparu ni, y ffordd wedi hagor ar ein cyfan, a hyn oll trwy yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, ac yn diolch am bob un cyfle i ddod gyda'n gilydd i ganu dy glodydd ac i geisio dy wyneb. I ni yn ddiolchgar o Dduw am yr hyddid yma sydd gennym ac yn gweddio y byddwn ni yn manteisio fwy ar bob un cyfle ac wrth i ni feddwl am yr wythnos sydd o'n blaenau ni. Yn gweddio Dduw, nid yn unig y byddwn ni yn manteisio trwy fod yn bresennol yma, yn gwrando ar dair yn cael ei chyhoeddi, ond o Dduw yn manteisio y bydd yn heneidiau yn cael ei bwydo, y byddwn ni'n cael ei nerthu, yn cael ei cryfhau, y byddwn ni yn gwybod beth yw dy addoli di mewn ysbryd a gwirionedd. I ni felly yn cyflwyno yr wythnos yma, yn gofyn am dy ddiogelwch rhag ymosodiadau'r un drwg, i ni'n gofyn i ti'n cadw ni. Bob un dydd o Dduw, i ni'n meddwl yn arbennig am ein hoedfa Gymraeg ar brynhawn dydd Iau ac yn trysthau wrth i ni weld cyflwr ein gwlad a meddwl am y diwygiadau sydd wedi bod yma yn ein gwlad ni. A'r mwyafrif o Dduw yn clywed air yn cael ei chyhoeddi trwy'r ein iaith ni ac yn canu dy glodydd, yn canu'r emynau yma i ni yn ei canu. Ac eto Dduw, pryn i'r bobl bellach sydd wedi clywed yr efengil o gwbl. Erioed wedi clywed dy air yn cael ei chyhoeddi. Y mwyafrif llethol o'r Cymru yn ein gwlad ni, mwyafrif heb ganu un emyn. Ac os wedi canu emyn, efallai mewn rhyw gêm bêl-droed neu'r gêm rygbi, mewn rhyw stadiwm o Dduw, i ni yn trysthau. Pryn i'r bobl sydd wedi mynychu oedfa. Pryn i'r bobl sydd wedi mynychu oedfa lle mae'r efengil yn cael ei chyhoeddi'n ffyddlon. Ac felly o Dduw, wrth i ni weld ein gwlad yn mynd ymhellach ac yn bellach, wrth i ni weld yr dystiolaeth yn gwanhau o sil i sil hyd yn oed. I ni'n teimlo o Dduw bod ein tystiolaeth ni yn wanach heddi nag yr oedd y sil diwetha hyd yn oed. Ac wrth i ni edrych ymlaen i'r wythnosau'r misoedd, oedd ni bai i ti ddod nôl. Os nad wyt ti yn dod ac yn bendithio, yna o Dduw i ni yn wan obeithio. Ond eto o Dduw i ni'n gwybod yr wyt ti yn Dduw sydd yn holl alluog, yr wyt ti yn dadnefol arno. Ac yma dair di yn llawn a ddiwydion. Ac felly mae gwan yw'r ymddangosiad, mae bach yw ei nifer, i ni'n gwybod mae Duw holl alluog yw ein tad ni. Ac dy fod ti yn abal i wneud yr hyn i ni sydd yn ymddangos mor amhosib. Rwy ti'n gallu gweithio, rwy ti wedi gwneud ac yn gofyn felly nawr o'r newydd i ti weithio unwaith eto yma yn ein plith ni yma ac ar hyd a lled ein gwlad. Y bydd na fendith ar yr efengil sydd yn cael ei chyhoeddi. Y bydd na ffrwyth yn dod i'r llafur. Ac felly ni'n cyflwyno bob oedfa ar wythnos nesaf ac yn gweddio bydde di yn gweld yn iawn i ddod lawr i'n plith, i dywallt y lan ysbryd arno, i fendithio ac y bydd enw di yn cael ei ddyrchafu, gorywch pob enw arall. Felly o Dduw, bydd gyda ni nawr, i ni'n cyflwyno'n hoedfa nawr i ddofal di, a bydde di gyda ni yma, a gyda y rhai fydd yn ymuno yn ystod yr oedfa ar y we neu mewn rhai dyddiau, a bydde di'n gweld yn iawn i fendithio bob un ohonom, ac yn dwy'n ni'n agosach at y ti. Tyr di'n plith tywallt ysbryd arnom, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist.
Amen. Dewch i ni ganu Emynau 40, glân geriwbiaid a seraffiaid, ferdd o gylch yr orsedd fri, mewn olynol seiniau dibaid, canan fawl ei harglwydd cib. Emynau 40 yn ei sefyll, i'w chanu.
Byddai'n testyn o'r salmau, Salm 34 ar 19 adnod. Salm 34 adnod 18, agos yw yr arglwydd at yr rhai drylledig o galon ac efe geidw yr rhai brywedig o ysbryd. Nawr unwaith eto, wrth i ni edrych yn cwmpas ac i bob ymddangosiad, yma'r digred neu sut fedrwch chi ddisgrifio y digred, geiriau fel yr anghyfiawn, y pechadur, yr anghredinwyr, neu'r byd, be bynnag chi eisiau defnyddio, pa bynnag derm. Ar y cyfan, mae'r byd fel cyfanrwydd yn ymddangos yn llwyddiannus iawn. Mae yna rhyw gadernid yn y byd yn does. Mae ni'n meddwl am yr llwybr llydan, mae yna rhyw hyder mewn nifer. Lle bynnag mae yna dorf, mae pobl yn aml yn teimlo yn fwy saff, bod y mwyafrif o'r un farn, o'r un safbwynt ac i chi mynd o'r un ffordd. Mae yna rhyw gadernid, ambell waith allwch chi ddeud rhyw glochta, rhyw falchder yn ei safbwyntiau. Ac chi'n gweld yn ei gweithredoedd nhw, mae yna rhyw gryfder yna. Ac yna, wrth i ni edrych ar yr eglwys yn gyffredinol, ar hyd a lled y byd, ond yn sicr yma yng Nghymru, mi fyddech chi'n mentro dweud, i bob ymddangosiad mae'r eglwys neu'r Cristion yn ymddangos mor wan, mor fregus. Bach yw ei nifer gan amla ac yn sicr yn ein gwlad ni yma yng Nghymru. Bach iawn yw ein nifer ni. Pethau chi'n mynd i'r gweithle, byddai mwyafrif o swyddfeydd neu mannau gwaith, os oes na Cristion, falle un sydd yno. Yn y mwyafrif llethol, does dim. Yn yr ysgolion, faint o Gristnogion fydda ymhlith y plant. Os oes na rai, llon llaw fydda fe, ddim un o llon llaw, nifer fach fydda nhw. Ac felly ni'n ymddangos yn dydyn ni, yn wan. Dyna'r darlun, dyna fel mae'r byd yn edrych arno ni fel rhai gwan, ac i ni'n gallu credu'r peth yn aml, i ni'n gallu meddwl mae gwan ydyn ni. I ni'n cael ein perswadio rhywsut. Mae'r un drwg yn dod ato ni hefyd ac yn sibrwd ac yn dweud, edrychwch arno chi, chi mor wan, i chi ar eich pen eich hun. Does neb arall yn credu'r un peth ac yn enwedig yn yr oes i ni'n byw yn nawr o ran y safiad yn ei chymryd o ran sut i gyhoeddi gair Duw a sut i addoli Duw ymhlith yr rhai sydd yn credu rhywbeth i ni yn nifer fach iawn ac yn cael ein perswadio i feddwl mae dinod i ni yn aml iawn efallai yn teimlo felly. Chi'n darllen y salm hon ac chi'n cael rhyw argraff wahanol. A dyna'r argraff gywir, achos mae'r gwirionedd yn yr ysgrythyr. Yn yr ysgrythyr fe welwch chi addewidion sydd yno i'r saint, ac hefyd yr addewidion sydd i'r anghredadyn. Ac mae'n ddarlun gwbl wahanol i'r hyn i ni'n ei weld yn diwedd yn allanol felly, yr hyn sydd yn ymddangos i'n llygaid ni. Mor wahanol yw'r naws sy'n ni'n darllen yng Ngair Duw. Mae fel bethau chi'n sôn am rhywbeth gwbl wahanol. Ac mae yna rhywbeth tebyg yn Eseia i'r hyn i ni'n gael yn ddiwedd y salm hon. Yn Eseia pennod 3, adnod 10 ac 11, dyma i chi yr hyn sydd yn wir, yr un fath o naws. Gwrandewch ar y geiriau yma. Dywedwch mai da fydd i'r cyfiawn, canis, ffrwyth ei gweithredoedd a fwynhant. Hwna yw'r Cristion. Da fydd i'r cyfiawn. Mae'n dda. A fydd ffrwyth ei gweithredoedd yn cael ei mwynhau. Ac yn adnod 11, gwair anwir, drwg fydd iddo. Canis gwobr ei ddwylo ei hun a fydd iddo. Felly mae gair Duw, a mae hwnna'n wir trwy air Duw, mae'n dweud mae da fydd i'r Cristion, a drwg fydd pethau i'r anghredadyn. Ond i ni'n cael ein perswadio mor wahanol ac yn gallu teimlo'n isel yn dod falle i'r oedfa, falle mynd i'r gweithle ac yn teimlo rhyw fygythiad o'r byd yn dod yn ein herbyn ni ac yn i ni sefyll allan ac maen nhw'n meddwl bod ni'n od ac i gallu teimlo braidd yn isel ar y degau. Ond yna mae rhaid atgoffa o'r hyn sydd yn wir amdano ni a'r hyn sydd yn wir o'r byd. Achos yma o'n blaen yn y salm yma, gosodir bywyd a marwolaeth, daioni a drygioni a bendith a melltith. Dyna'r pethau, dyna'r gwahaniaethau sydd yma, sydd o'n blaen ni. Yr hyn a ddysgwn yw, mae gwael fydd cyflwr y pechadur, beth bynnag y gweil yn y presennol, beth bynnag yw sefyllfa'r byd nawr.
Beth mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni, mae gwael yw ei sefyllfa nhw. Ac mae da yw sefyllfa y saint y Cristion. Mae da fydd tynged y Cristion. Mae'n dda arno ni. Mae'n cyflwr ni yw'r cyflwr gorau phosib. Mae'n gysur i bob Cristion, ac am gysur i'r rhai yma, efallai neu'r rhai sydd yn gwrando sydd yn ceisio, ond hefyd am her sydd i'r byd. Os yw hwn yn wir, mae'n dda iawn i'r Cristion. Ond os yw'n wir, mae'n ofnadw o ddrwg i'r anghredadyn. Dyna beth mae Eseia'n dweud, dyna beth mae'r Salmydd yn ei ddweud. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar braint y saint, yn ail anrhaith yr anghredadyn, ac yn olaf yn drydydd galwad i geiswyr. Wel, yn gyntaf, braint y saint, am freintiau, am addewidion o fendithion sydd i'r Cristion. Os nad ydych chi'n Cristion, am eiliad, gwrandewch beth sydd yn wir o'r Cristion. Chi efallai sydd yn oedi dod at Grist am ba bynnag rheswm. Chi sydd yn llenwi'ch calon ac esgusodion pam na ddylwch chi ddod a phwyso arno nawr. Chi sydd yn ystyried oedi eto. A sydd arall i fy'n heibio, neu blwyddyn arall i fy'n heibio, a newch chi feddwl rhywbryd to, ond nid nawr. Wel, os felly, gwrandewch ar yr hyn sydd yn wir o blant yr arglwydd. Y sawl sydd wedi dod at droed y groes. O unrhyw un sydd yn Cristion fan hyn, betawn ni yn cael rhyw arolwg a gweld pwy o'r rhai sydd wir wedi dod i ddeall a pwyso ar yr arglwydd Iesu Grist ac sydd yn proffesu ac yn honni fod yn Gristnogion. Dyma beth sydd yn wir am rheini. Yr rhai sydd yn gallu dweud yn eu hanes nhw bod nhw wedi bod wrth droed y groes ac wedi derbyn golchiad yn ngwaed yr arglwydd Iesu Grist. Beth sydd yn wir? Os ych chi'n Cristion, dyma beth sydd yn wir amdano chi. Adnod 15. Llygaid yr arglwydd sydd ar y cyfiawn. A'i glistiau sydd yn agored yw llefain hwynt. Dyna sydd yn wir amdano chi. Yr hyn mae'r Salmydd yn ei ddweud yw fod llygaid Duw arnom ni. Os ydyn ni'n Gristnogion, y gair arall i ni am Cristion yw'r cyfiawn. Wrth gwrs, dydyn ni ddim yn gyfiawn. I ni'n gyfiawn yn yr arglwydd Iesu Grist. I ni wedi derbyn cyfiawnder Crist. Ac felly mae'r Beibl yn disgrifio'r cyfiawn fel y saint, fel y Cristion. Felly gair arall yw nid bod ni'n dweud bod ni'n bobl mor dda, dim byd o'r fath. I ni'n gweld, i ni'n gwybod bod ni'n bechaduriaid, ac bod ni'n pennaf o bechaduriaid. Ond beth mae'r Cristion yn gwybod yw fod yn cael ei gyfiawnder yng Nghrist. Ac felly y cyfiawn yw gair arall am Cristion. Ond beth mae'r Beibl yn dweud wrtho ni yw hyn, llygaid yr arglwydd sydd ar y cyfiawn. A'i glistiau sydd yn agored yw llefain hwynt. Felly mae yna lygaid a mae yna glistiau wrthi. Be mae'n dweud yw hyn, ni all yr arglwydd gadw ei lygaid oddi ar ei blant. Dwi ddim yn gallu. Os oes yna rai sydd yn rieni, fe fyddwch chi'n gwybod be mae e fel. Yn enwedig pan maen nhw'n fach iawn. A pan maen nhw'n dechrau cerdded. Mae llygaid y rhiant ar ei blentyn, ar ei fab neu ar ei ferch. Dwi ddim am ei blentyn i fynd o un ffordd i'r llall, falle mae'n mynd i berig neu colli golwg arnyn nhw. Mae llygaid y rhiant wastad ar ei plant. Hyd yn oes, chi'n mynd i'r parc neu rhywbeth, a chi'n gwybod bod yna glwydi a ffens o gwmpas a bod nhw'n ddiogel yna, chi dal gyda'ch llygaid ar eich plant. Os ych chi'n bita bwyd a cael picnic a maen nhw'n mynd i chwarae ar y siglen neu rhywbeth, mae'ch llygaid chi dal ar eich plant. Dwi ddim yn ymlacio tan o'n i nôl yn y tŷ. A hyd yn oed wedyn dwi eisiau gwybod ble roedden nhw, os oedden nhw'n saff. Achos dyna yw natur rhiant. Ond fwy felly yw yr arglwydd bod ei lygadau ar ei blant ef. Mae'r Cristion yn gallu dweud hyn, bod Duw a'i lygad arno ni trwy'r amser. A rheswm am hynny, nid oherwydd unrhyw ddaioni yno ni, ond fe wel yr arglwydd perffeithrwydd ei fab yn ei gorchuddio'n llwyr. Maen nhw mor arbennig. Mae perffeithrwydd Crist yn gorchuddio ni'n llwyr. A mae yna rhywbeth arbennig am y saint. Maen nhw wedi cael ei prynu a ffris gwerthfawr iawn. Ac felly mae lygaid arno ni trwy'r amser. Nid yw yr rhai a ddaeth yn llwythog a droed y groes, wedi iddynt weld ei pechod a theimlo trymder y faich, a rheina byddath cri o'r galon,
Dyma'r rhai sydd mae'r arglwydd a'i lygad arnyn nhw, ond yr rhai hefyd sydd wedi dod â'n bwysau euogrwydd ac yna'n dod â droed y groes, a mae yna rhyw gri yn dod o'r galon. Ac yn aml iawn dyw'r cri yma, does dim geiriau yn agos i'r cri. Dyw'r un sydd yn ceisio ddim yn gwybod pa eiriau i'w ddefnyddio. Dwi ddim yn siŵr o'i athrawiaeth efallai. Dwi ddim yn sicr beth yw'r ffordd gorau i ddweud y peth, bod y faich yn drom. Ond mae'n dod o droed y groes wedi gweld I bechod ac yn teimlo'r euogrwydd. Mae'n teimlo'r brynt ni. Mae'n gwybod beth yw ei heiddiant e. Mae'n gwybod beth mae'n ei heiddi o flaen Duw. Mae'n gwybod hwn I gyd, a dwi ddim yn gwybod pa le I droi, ond mae wedi clywed rhywbeth am y groes. Ac mae'n dod o droed y groes ac mae'n gweld. Mae wedi clywed, efallai mewn pregeth, neu wedi clywed neu darllen mewn rhyw lyfr, a maen nhw wedi darllen rhyw adnodau, maen nhw wedi clywed fod Iesu Grist wedi dod i'r byd I ddelio gyda'n pechod, a wedi rhoi I ddwylo pur ar led, ac yna y gwahoddiad I ddod a droed y groes, achos fyna yw'r lle. A mae'r ceisiwr yn dod, a mae yna gri o'r galon. Ond dyma be mae'r Salm yn dweud, a mae'r arglwydd yn clywed. Ac fe'i cliw, a'i glistiau sydd yn agored i'w llefau'n hwynt. Ac mae'n deall y gri. Ac mae'n ymateb, a mae'n gwybod yr hyn sydd angen, mae'n ei golchi nhw'n lan. Mae'n ei gorchuddio nhw o chyfiawnder Crist. Sylwch, nid yw ei lyged arnom oherwydd ein daioni ni, ond nid dyma peryg yng Nghymru, o'r ychydig crefyddol sydd ar ôl. Efallai, dwi'n gwybod, dwi wedi clywed am un neu ddau sydd yn gwrando o dro I dro. Pobl wedi dweud bod cyfaill neu rhywun o'r teulu wedi bod yn gwrando ambell waith. Ac efallai'n pwyso ar eu crefydd nhw. A bod nhw'n bobl neis, a does dim cwestiwn. Maen nhw siŵr o fod yn bobl neis. Dwi ddim yn gwybod pwy o'r bobl yma, ond falle'n bobl neis, efallai bod yna rhywun sy'n gwrando nawr yn berson neis iawn. Ac yn berson caredig iawn. Ac efallai'n grefyddol iawn. Ac efallai wedi mynychu capel trwy bywyd nhw. Ac efallai'n meddwl bod llygaid yr arglwydd arnyn nhw achos bod nhw mor dda. Bod nhw wedi bod mor grefyddol efallai. Efallai bod nhw wedi rhoi arian i'r tlawd a pob math o bethau. Chi rhestr hir o bethau da amdano chi. Ond os felly allwn ni ddweud hyn yn sicr, yna dydych chi ddim wedi deall. Dydych chi ddim yn un o'r rhai cyfiawn, achos I chi'n meddwl mae'ch cyfiawnder chi mae'r Salm yn sôn amdano. Na, dim byd o'r fath. Y cyfiawnder yma yw cyfiawnder Crist. Dyna pam I ni mor arbennig i'r arglwydd, dyna pam mae lygaid arnom ni, achos cyfiawnder Crist. Nid ein gweithredoedd da ni. Mae lygaid arnom a'i glistiau yn gwrando am ein cri drwy'r adeg. O'r eiliad I ni'n dod yn Gristion, o'r eiliad cynta, tro cynta I ni ddod a droed y groes. A'r arglwydd wedi'n gweld ni a'n clywed ni. Hyn I ni'n gwybod o'r gair Duw, yw nid yw I lygaid e'n cau, na'i glistiau e'n cau, o'r fan honno. Doedden nhw ddim yn nghau cynt, ond hyd tragwyddoldeb. Ni fydd ei lygaid na'i glistiau yn geedig. Fydd ei lygaid arnom ni yn edrych ac yn gofalu ac yn ein cadw ni a'i glistiau yn gwrando hyd yn oed pan nad ydyn ni'n ymwybodol fod na gri wedi dod. Mae hwnna I gyd i'r Cristion. Mae'r Cristion yn cael yr addewid y bydd yr arglwydd yn gofalu amdano a'n edrych ar ei ole trwy'r amser. Hyd yn oed pan fyddwn ni'n cysgu. Ni fydd yr arglwydd yn huno. Mae e'n gofalu trwy'r amser, dydd a nos. Hyd yn oed pan ni'n adael e lawr. Hyd yn oed pan ni'n siomi'r arglwydd. Hyd yn oed pan ni'n gwrthgilio. Unwaith I ni yng Nghrist, mae lygaid a'i glisian yn i'r holl amser. Hyd tragwyddoldeb. Adnod 17, yr rhai cyfiawn a lefant a'r arglwydd a glyw ac a'i gwared o'i holl dralloddau. Mor wir yw hyn, am gysur. Mae pob Cristion yn gallu tystio hyn pan oedden ni mewn carchar tywyll di. Beth sydd yn ateb I hynny? Pan oeddem ni mewn carchar tywyll di. Beth I ni'n gallu tystio? Mae'r Cristion yn gallu tystio i'r arglwydd ein clywed ni yn y pydew erchyll ac i'n gweld ni. Sut I ni'n gwybod hynny?
Yr hoes di'n oleini nefo. Fe roddodd e oleini ni. Fe welodd e ni, fe'n glywodd ni, fe roddodd o oleini ni, fe atebodd e ni, fe ymystynodd ei fraich a chibo lawr ato ni yn tynnu ni allan o'r pydew. Ac felly pan oedden ni yn teimlo'r euogrwydd erchill yma, am ein camweddau, am ein pechodau, am brynt ni, ac yn gwybod bod ni'n heiddi colledigaeth tragwyddol, pan dath y cri o'r galon, fe'n clywodd ni, fe dath yr arglwydd ac achub ni. Dyna'r addewid ac ni'n gallu tyrstio'r peth. Mae pob Cristion yn gallu dweud hynny. Adnod 18. Agos yw yr arglwydd at yr rhai drylledig o galon. Ac fe a geidw yr rhai brywedig o ysbryd. Am addewid. Hyn mor wir y tro cyntaf i ni fentro ar yr arglwydd Iesu Grist. Pan agorodd yr ysbryd glân llygad yn hyn eidiau ac yn torodd ein calonau ni. A'n tynnu'r ni lawr. Falle roedden ni'n llawn balchder ac yn clochtar ac yn llawn rhyw syniadau uchel ail amdano ni'n hunan. Ac yna fe ddeithon ni trwy waith yr ysbryd glân i weld ein heiddiant a'n pechod a'n tynnu'r ni lawr, darostyngu'r ni. Dyma yw'r rhai sydd yn dod at y porth cyfing. Dych chi'n cofio dod at y porth cyfing? Yn dod at y man honno, a chi'n gweld y llwybr cul yn arwain at y nefoedd. Ac o'ch chi ddim yn gallu mynd trwy'r porth cyfing, ddim yn gallu dod yn Gristion, ond oedd rhywbeth yn gorfod digwydd. Oedd rhaid gadael eich balchder a'ch clochtar, a'ch gweithredoedd da, eich crefydd, a'ch holl ymdrechion y cnawd. A gweld nad oedd modd dod ar rhain gyda chi os oeddech chi'n dod yn Gristion. Ac fe ddeithoch chi dod i'r fan, lle gwelwch chi, mae'r rhaid i fi edifarhau o'r holl beth yma. Ac yn ei gweld yn rwystyr. O troi cefn arnynt. Pryn y gall rhain godi ei golwg. Pryn y gall rhain ynganu y bychiad hyd yn oed. Ond beth i ni'n deall yw hyn, fod yr arglwydd yn agos at yr rhai drylliedig o galon. Ar ôl i'r ysbryd glân weithio, mae'r arglwydd yn agos. Dyna beth sydd yn hyfryd am air Duw trwy'r amser. Nid yw Duw yn chwarae gyda ni. Dyw e ddim yn mynd â ni hyn a hyn o'r ffordd ac yn chwarae gêm ac yn gadael i ni fynd trwy rhywbeth sydd yn ddianghenrhaid. Dyw e ddim yn neud hynny, dyw e ddim. Mae'n dduw doeth, mae'n dduw cyfio, mae'n dduw teg ac mae popeth yn ei amser fe wneith adael ni pa bynnag mor hir sydd angen gadael ni yn ymwlch yr argyhoeddiad. Ond un peth i ni'n gwybod yw hyn, os yw'r arglwydd yn agor llygaid yn hyneidiau, i ddangos i ni'n cyflwr, ac i ddangos i ni ein bod ni'n drylliedig o galon, ac ein brywedig o ysbryd, ac i'n gweld ein pechod, mae e'n agos ato ni. Ac fe wel yr arglwydd ni, ac fe'n cliw ni. Mae'n debyg ond yw ei Salm 51 adnod 17. A berthau Duw ydynt ysbryd drylliedig, calon ddrylliog, gystuddiedig o Dduw ni ddirmygu. Dyma yw canlyniad gwaith yr ysbryd glân. Mae dweud os oes Cristion yn falch, mae yna rhywbeth mawr o'i le yn does. Odi yn bosib. Dyle fe ddim fod yn bosib, ond ni'n gwybod i ni'n syrthio ac i ni'n cael balchder yn dod mewn ac mae'n broblem. Ond ni ddyle fe fod yna, achos os ydyn ni wedi profi o'r ras Duw, fyddwn ni wedi gweld ein pechod. Ac os ni wedi gweld ein pechod, i ni'n gwybod beth yw'n potensial ni yn ystod hyd yn oed bywyd y Cristion. I ni'n rhedeg, i dyle ni fod eisiau rhedeg i ffwrdd o bechod. Ac felly ni wedi'n tynnu'n lawr. Mae'r Cristion, fe ddyle'r Cristion fod yn un sydd wedi ddarostwng ac wedi gweld ei gyflwr gerbron Duw. A berthau Duw ydynt ysbryd drylliedig, calon ddrylliog, gystuddiedig o Dduw ni ddirmygu. O mae'n addo bod gyda ni bob cam o'r ffordd. Adnod 19 o'r Salm, aml ddrygau a gaif y cyfiawn, ond yr arglwydd a'i gwared ef oddi wrthynt oll. Am addewid. Dyma i chi addewid y Cristion. Aml ddrygau a gaif y cyfiawn. Ac i ni'n gwybod hynny'n dydyn ni. Hanes pob saint, pob Cristion yw problemau, anhawsterau, gelynion yn ein herbyn ni, siomedigaethau, ymosodiadau, amheuon, y cyfan.
ond beth i ni'n cael ar y ddewyd fan hyn yw hyn. Ond yr arglwydd a'i gwared efo ddi wrthynt oll mae yno i'n nerthu ni fel y llwyddodd Iesu Grist yn ei dasg o achub dyn. A'r holl dreialon a wynebodd ar y groes ac yn ystod ei weinidogaeth, ac felly y caiff y saint treialon. Ond hefyd fe gawn ni waredigaeth. Dyna'r ateb, dyna'r addewid i'r Cristion. Dyna'r addewid sydd gan y Cristion. Adnod 20, fe a geidw ei holl esgyrnydd, ni thorir un ohonynt. Nawr, wrth gwrs, mae rhaid i hynny fod yn gyfeiriad at darlun ysbrydol. Achos byddwch chi ddim yn addo na fydd yn hesgyr ni'n cael ei torri. Achos tybiwn ni fod na Gristion di torri fraich neu wedi torri goes. Rhywbryd yn ystod ei fywyd. Felly, nid felly yw mae'n cael ei ddehongli yn ysbrydol. Ond mor llawn yw yn ysbrydol. E fe a geidw ei holl esgyrnef, ni thorir un ohonynt. Pan ni'n meddwl, dyma fe. Mae'r addewid fe fydd yn ein cadw ni pam, achos mae lygad arno ni. Mae'n edrych ar prydferthwch ei fab yno ni. Mae Iesu Grist wedi'n golchi ni yn ei waed. Mae wedi gorchuddio ni eberffeithrwydd. Dyna statws y Cristion. Adnod 22. Yr arglwydd a wared eneidiau ei weision. A'r rhai oll a ymddiriedant ynddo ef, nid anrheithir hwynt. Am addewid. Am freintiau, am bendithion. Y sawl sydd wedi dod at Grist, mae yn ein gwared i ni. Fe dalodd Iesu Grist y pris am ein rhyddid. Dim syndod fod ei lygaid yn wastadol arno, wedi talu'r fath brydwerth. Fe gostiodd yr iachawdwriaeth yma fywyd yr arglwydd Iesu Grist. Fe dywalltodd Iesu Grist ei waed. Fe agorodd ffynon, lle gellir golchi'r pob staen pechod i ffwrdd. Ac mae'r rhai yma wedi derbyn rhodd, ffydd i ymddiried yno. Dyna be mae'n dweud, ymddiriedant ynddo ef. O dyma'r rhai sydd wedi cael rhodd gan yr arglwydd. Trwy ras, wrth i'r llygaid ei heneidiau cael ei hagor, ac wrth iddynt weld ei pechod. Rhoddid y nerth i edifarhau, ond hefyd rhoddid y ffydd yn nhw i wybod, rhaid dod at y groes. Rhaid edrych dyrchafu'n llygaid i fyny a gweld yr Iesu. Ac yna wrth edrych arno yn cael y gallu o'r diwedd i ymddiried yn henaid yn yr arglwydd Iesu Grist. Am rodd i'w ffydd a chibol. Y gallu i bwyso tynged ein heneidiau tregwyddol ar unweddau'r Iesu. Ar ei fywyd perffaith a'i farwolaeth dirprwyol. Be mae'n olygu? Mae'n golygu hyn. Y gallwn ni fynd i gysgu yn y nos, yn gwybod beth bynnag a ddaw. Os na welwn ni'r bore, fe fydd yr enaid yn saff yng Nghrist. I ni gallu mynd i gysgu yn hyderus fod yr enaid yn saff yng Nghrist. I ni'n gallu byw ein bywyd yn ddyddiol yn gwybod bod ein heneidiau ni'n saff yng Nghrist. I ni'n pwyso ar Grist. I ni ddim yn mynd o gwmpas y lle yn trio gwella'n bywydau ni mwyn ennill iachawdwriaeth. I ni ddim yn trio twyllo bobl i feddwl pa mor dda i ni. I ni ddim yn trio twyllo Duw i edrych. Dwi wedi dod i'r capel dwywaith, 2 gwaith y Sul yma, a wythnos diwetha, a dwi'n mynd i ddod bob nos wythnos nesaf i'r gynhadledd. Ac yna dwi'n gallu perswadio Duw, rhaid fy mod i'n Gristion. Na, dim i o'r fath. Mae'r Cristion yn un sydd wedi gweld does dim byd ganddo, ond pechod. Ond fod modd dod at y groes a derbyn maddeuant a golchiad. A mae wedi derbyn yr rhodd o ffydd i ymddiried fod ei enaid yn saff yng Nghrist. Yr addewid yw hwn, y fraint, y fendith. Mae'n dweud, nid anrheithir hwynt. Cadwedigaeth tregwyddol. Mae'n debyg i'r Rufeiniaid 8:1. Nid oes gan hynny y nawr ddim damnedigaeth i'r rhai sydd yng Nghrist Iesu. A mae hwnna yn drosolwg byr iawn, cyflym o freintiau'r Cristion. Dyna beth sydd gan y Cristion. Pan mae'n deffro bob bore, mae'n gwybod yw'n pwyso ar Grist, ac mae llygaid yr arglwydd arna i.
Ac mae glistiau yn fy nghlywed i, mae yn fy ngwaredu fi, mae'n mynd i fy nghadw i, ni fydd yn fy anrheithio, nid anrheithi'r hwynt, fe fydd yn fy nghadw fi. Beth bynnag yw'r treialon, dwi'n addo na fydd na treialon, fydd na ddigon o'r rheini, ond be mae'n dweud fe fyddai'n dy gadw di trwy'r cyfan, tan y bydd ffydd yn troi yn olwg, ac y ceidi fy ngweld i wyneb yn wyneb. Dyna'r Cristion. Wel, gewch chi symud ymlaen, yn ail. Anrhaith yr anghredadyn. Am rybydd. Dyma chi rybydd sydd i rai, efallai sydd yn gwrando, sydd yn llawn cynlluniau, efallai i lwyr droi cefn ar air Duw. Lle chi ddychmygu'r sefyllfa'n rhwydd iawn. I ni wedi gweld yn dod degau, os nad cannoedd, dros y blynyddoedd. Chi gweld nhw. Efallai wedi magu yn y capel. Ac yn dod yn ffyddlon fel rhai bach. Ac yr rhai'n dweud, wel, o dim dewis yn nhw. Maen nhw'n dod ac yn hapus i ddod gyda rhieni ac yna'n dod i'r ysgol Sul ac yn tyfu fyny, falle cwrddau pobl ifanc. Ac yna maen nhw'n gweld y byd. A maen nhw'n dechrau meddwl, dwi ddim yn siŵr am hyn. Ac maen nhw'n dechrau ystyried troi cefn, meddwl mae'n gymaint well allan fyna. Ond dyw'r byd mor ddeniadol, llawn a ddiwydion. Ac efallai'n dechrau ystyried troi cefn ar air Duw, ac efallai'n meddwl, na, dyw'r ffordd yma, dim y ffordd dwi am I ddilyn. Ond yn barod, I ni'n gwybod bod I traed ar y llwybr llydan yn barod, efallai dyn nhw ddim yn sylweddoli na. Efallai'n meddwl gan maen nhw wedi magu ar aelwyd Gristnogol, bod I llwybr nhw yn lwybr cul iawn, teimlo felly. Ond be dyn nhw ddim yn sylweddoli, maen nhw ar y llwybr llydan. Ond efallai na wyddus nawr I sicrhau bod nhw'n aros ar y llwybr llydan. Dyna beth yw'r realit i'r sefyllfa. Alla bod yna rai sydd yn gwrando am wneud yn siŵr ei bod nhw'n aros ar y llwybr llydan. I wneud yn siŵr nad oes dim perswad I geisio'r llwybr cul yma. Sawl un wedi bod yn y fan hon. Ni wedi gweld nhw, fan hyn o'r pulpit, ni wedi gweld nhw dros y blynyddoedd. Yn eistedd yna'n gwrando, Sul ar ôl Sul, a chi gallu gweld meddwl a beth yw'r hyn sydd yn mynd trwy meddyliau nhw. Chi'n gweld ar wyneb yn newid rhyw olwg wahanol ar y wyneb, a caledwch yn dod ar y wyneb. Ac I chi'n gweld, mae yna rhyw ddeheu am y byd, ac yn gweld, dwi ddim yn hoffi'r ffordd yma, ond dwi'n hoffi'r llwybr llydan, mae'n edrych mor deniadol. Wel, os felly, I ni newydd ddisgrifio beth sy'n wir o'r Cristion, a fi fydd bob Cristion yn gallu dweud amen I hynny, ac yn tystio i'r peth. Breintiau y saint, yr holl bendithion, hyd tra gwyddoldeb, ond dyma beth sydd yn wir yn ôl gair Duw, am dynged yr rhai sydd ar y llwybr llydan. Adnod 16. Wyneb yr arglwydd sydd yn erbyn yr rhai a wna ddrwg. I dorri ei coffa, oddi ar y ddeiar. O disgrifiad yma o'r sawl sydd yn cerdded mewn pechod, y llwybr llydan, sydd yn rhodio, heb gwylydd, o'i gwrthodiad o Grist. Ond nid dyma'r broblem, mae pobl yn meddwl mai diffiniad o ddrwg yw bod chi'n mynd I dirwyn a dwy'n I harian, neu bod chi'n taro rhywun, neu lladd rhywun, neu twyllo, neu beth bynnag yw e. Ond yr hyn I ni'n gwybod o air Duw, mae hwnna'n gynwysiedig wrth gwrs I fod e. Ond dyma'r drwg yw gwrthod Crist fel ein hunig sail, ein hunig obaith am iachawdwriaeth. Dyna I chi ddrygion ni. Fod Duw wedi hanfon ei fab, Iesu Grist i'r byd. Ach bod wedi gwrthod e. O, mae'r rhain sydd yn llawn hyder, mae nhw sydd yn dewis yr hyn sydd yn iawn. Nid oes cwylydd yn agos iddynt yn aml nag oes, neu bod nhw wedi troi cefn ar Dduw. Maent yn meddwl y gallant feddwl breuddwydio beth bynnag ymynant, ond nid yna maen nhw'n meddwl yw'r rhyddid yr anghredadyn. Fedra I feddwl be dwi eisiau meddwl amdano. Fedra I fynd I ble bynnag dwi eisiau mynd. Sim rai fi boeni bod yr Sul dim mwy, fedra I cael diwrnod arall I fynd i'r traeth, I fynd i'r parc, I ymlacio. Neu I gair dydd Sadwn I ymlacio ar dydd Sul I baratoi ar gyfer gwaith y bore wedyn. O, dyna ryddid maen nhw'n dweud. Fedra I neu beth dwi eisiau, does dim eisiau rheolau I fy nghaethiw I. Ond yr hyn I ni'n darllen fan hyn, nid yw'r arglwydd yn anwybyddu drygioni na phechod. Dwi ddim yn anwybyddu, does dim byd o'r fath. Be mae'n dweud wrthyn ni yw hyn, mae yn erbyn pechod.
ac yn erbyn y sawl sydd yn pechu, wyneb yr arglwydd sydd yn erbyn yr rhai a wna ddrwg. Mae hwnna'n codi dychryn yn diwedd. Ond nid yw'n codi dychryn i a rhai sydd yn anwyl i ni. Mae hwn yn codi wir dychryn. Be mae'r Salm yma'n dweud yw hyn? Fod wyneb yr arglwydd yn erbyn yr rhai i ni yn ei caru nhw. Yr rhai sydd wedi troi cefn ar Dduw. Yr rhai sydd yn torri'r sabodd, yr rhai sydd yn byw ar hyd llwybrau anfoes, yr rhai sydd yn mynd gyda'r byd, yr rhai sydd yn codi diwrnod Duw ac yn dweud, fe glywes i amdano ti yn yr ysgol Sul, ond na, dwi wedi dewis llwybr gwell nawr, ac yn codi diwrnod o fe. Ond be mae'n dweud wrthyn ni yw hyn, cymaint ein cariad ni am baich tuag atyn nhw, wyneb yr arglwydd sydd yn erbyn yr rhai a wna drwg. Mae hwnna'n ofnadw yn diwedd. Be mae'n dweud wrthyn ni yw hyn, ni fydd yr arglwydd yn caniatáu iddynt lwyddo. Yr ymddengys nawr i'r byd lwyddo, ni fydd yr arglwydd yn caniatáu i'r byd lwyddo. Mae'r eglwys yn aml iawn yn gallu dychryn ac yn mynd i rhyw stad o banig yn meddwl, mae'r holl bethau, mae penderfyniadau mae'n cael ei gwneud a mae eisiau ni protestio, ac i ni'n anghofio y mae Duw yn abal i wneud beth mae e eisiau wneud, pryd mae e eisiau wneud. Ac os yw Duw am ddod lawr mewn barn ar lywodraeth am beth bynnag fe all wneud hynny. Dyna chi safle'r Cristion i ni ar ochr y Duw holl a lluog. Ond i'r byd, ei clochtar, ei balchder, y mae wyneb yr arglwydd yn ei herbyn. Fe fydd yr arglwydd yn ei gorthrymu. Dyna'r addewid. Brawychus yw syrthio i ddwylo y Duw byw, yr holl alluog. Mae e'n fater sydd yn codi ofn. Fe ddyle fe? I wynebu digofaint Duw, ni all neb sefyll. Cyfiawnder pur, ac felly fe fydd na farn pur. Mae popeth y mae Duw yn ei wneud yn dda ac yn gywir. Ac felly nawr, wrth i ni glywed clochtar a hyder y byd, beth mae'n dweud wrthon ni fan hyn yw bydd ei henwau yn angof. Fydd neb yn cofio'i henwau hyd tragwyddoldeb. Adnod 21. Drygioni a ladd yr aniwiol a'r rhai a gasant y cyfiawn a anrheithir. Dyna chi beth sydd yn wir. Nawr fe wel y byd yr hyn sydd yn dda fel drwg a'r drwg fel da. Ond dywed gair Duw, drygioni a ladd yr aniwiol. Fe ddawen ôl â nhw, bydd yn rhan o'r farn. Wrth gwrs i ni am weld cymdeithas yn gwella, ac i ni eisiau gweld llywodraethau'n dod â'r rheolau sydd yn gyfiawn ac yn iawn, ond am eiliad, byddai'n mynd i ystyried hyn. Efallai bod Duw yn caniatáu rhai pethau ac mae hwnna'n rhan o farn ar y digred. Ac yn gweddi yw y byddai'n dod i weld i pechod ac yn edifarhau amdano. Yn hytrach na mynd o gwmpas y lle yn protestio neu pob math o bethau, gweddio y bydd rhain yn dod i weld i pechod ac yn dod o weld i pechod yn dod at y groes ac yn dod at Grist. Does dim cyfiawnhau pechod nag anfoesoldeb yn hyn, ond yr hyn i ni'n gwybod yw rhan o'r farn yw i pechod ei hun. Fe fydd drygioni yn lladd yr aniwiol. Fe fydd ei pechod yn dod lawr fel tunnell o frics ar ei pennau nhw. Am dragwyddoldeb. Dyna fe fydd ei pechod nhw. Bod dilyn llwybr pechod, bod aros ar y llwybr llydain yn mynd i arwain at ddistriw. Yr hyn a ddywed yw bod pechod yn mynd i ladd y bechadur. Nawr i bechod edrych mor ddeniadol. Bod y llwybr llydan mor bert, ond yw e? Yno ceir hyddid yn ôl pob sôn, i wneud a dweud beth bynnag i chi eisiau. Ond fe ddywed gair Duw ei fod yn lladd y pechadur. Dyna beth y mae gair Duw yn dweud wrthon ni. Fe fydd yn ran o'r felldydd. Yn aml,
Mae'r byd yn troi at bob math o bethau yn meddwl y bydd yn helpu. Efallai pan yn wynebu treialon bywyd, ofnau, siom, prysurdeb, fedro, y byd at bob math o bethau i leddfu ar y boen. Mae yna broblemau mewn bywyd yn does na. Siomedigaethau, pwysau, ofnau, pob math o bethau. Ac yna mae'r byd yn troi at rhywbeth i helpu, yn meddwl ei fod yn rhyw fath o feddiginiaeth, ond yn hytrach beth mae'n dweud wrthyn nhw, mae gwenwyn yw y feddiginiaeth maen nhw'n ei gymryd. Efallai yn teimlo i fod yn help yn y presennol, yn lleddfu rhywfaint ar y boen. Yn debyg i'r ddiodfeddwol, mae'r byd yn meddwl bod y ddiodfeddwol ar nos Wener yn gallu helpu. Dyw e ddim yn helpu dim byd o'r fath. Mae'n pentyrru ar ei problemau nhw. Ond mae'n lleddfu am y tro. Ond mae'n achwanegu, mae'n adio at y broblem. Ac yr un ffordd, mae pobl wedi troi at y gwaith, neu'r gampfa, neu beth bynnag yw e, ac yn meddwl, dyma'r ffordd i ddelio gyda'r broblem. Ond yr hyn i ni'n dysgu, mae nhw wedi mynd at y lle anghywir. Ac os nhw wedi mynd at y lle anghywir, yna mae e fel gwenwyn. Hyd yn oed, os yw yn bit da ar yr wyneb, mae e'n wenwyn, mae e'n niweidiol. Os nad yw rhywun yn troi at Grist, yna mae e'n niweidiol iddyn nhw. Mae e'n lluosogi'r felltith am rybydd. Mae'n debyg eto i Salm 4 ar 4 adnod, ofnwch ac na ffechwch, ymddiddenwch ac calon ar eich gwely a thewch. O, chi sydd yn y byd, arhoswch am eiliad, byddwch dawel am eiliad. Ydych chi'n teimlo felly ambell waith, jyst mynd lan at rhywun a dwedwch stopiwch. Byddwch dawel. Peidiwch eich clochtar. Ystyriwch, ofnwch, ac na ffechwch. Dyma'r rhybydd mae Duw, mae wyneb yn eich erbyn chi. Ydych chi'n sylweddoli beth ydych chi'n neud? Mae'r pechod yn rhan o'r felltith. Fe fydd yn eich lladd chi yn y diwedd, a hynny hi tragwyddoldeb, a fydd na tebolrwydd trwy gydol tragwyddoldeb. Dyma beth mae'r Salm yn dweud, dyma beth mae'r 4 Salm yn dweud. Ofnwch ac na ffechwch, ystyriwch realet i'r sefyllfa. Dyma'r cyngor gorau i'w roi i chi. Ofnwch wynebu digofaint yr holl alluog. Y mae yn abal, mae wedi addo troi ei wyneb oddi wrth i chi. Dyna'r addewid sydd i chi heddi, y digred. Y mae Duw wedi addo troi ei wyneb oddi wrth i chi. Dim anwybyddu yw hwnna. Be mae hwnna'n golygu yw, na fydd ei gariad, ei oleuni yn llywyrchu arnoch chi. Fe fydd yn eich erbyn chi. Mae wedi dweud fe fydd eich enw hyd yn oed yn angof. Be mae wedi dweud, fe'ch difethyr chi. Fe ddaw cosb, fe ddaw barn, fe ddaw digofaint tragwyddol. Y geiriau sydd fan hyn, fe'ch anrheithyr, dinistyr tragwyddol. Mae hwnna mor wahanol yn diwedd i freintiau ac addewidion y saint. Mae yna addewidion yn y Salm yma, mae yna addewidion i'r Cristion, mae yna addewidion i'r byd. Ond am addewid, fod Duw yn addo gosod ei wyneb yn eich erbyn chi. Wel, yn olaf yn drydydd galwad i geiswyr. Yn sicr, yr hyn a welwn yma yw'r gwahaniaeth rhwng bywyd a marwolaeth, drygioni a daioni, bendith a melltith, y sawl sydd yn deffro i realiti bywyd a marwolaeth, efallai y sawl sydd wedi cael cipolwg ar eich cyflwr, falle bod yna rai sy'n gwrando ac yn dechrau deall eich bod chi wedi troi eich wyneb chi i ffwrdd yr arglwydd. Dwi'n dechrau sylweddoli fod yr arglwydd yn fwy pwysig wedi troi wyneb oddi wrth i chi. Eich bod wedi gweld eich bod ar y llwybr llydan. Ond eich bod wedi dewis aros yno hefyd a bod y realet i'r sefyllfa. Ond efallai bod chi wedi dod i weld hyn. Y byddwch chi am ffoi am eich bywyd. Y byddwch chi'n rhedeg at Grist. Y byddwch chi'n dod at y noddfa, y guddfan, yr rhan mwyaf diogel oll. Ble yw'r lle fwyaf diogel i fod? Am gysgod i'r enaid. Ble yw'r cysgod i'r enaid? Wel, troed y groes, ar fryn Calfaria, yng nghysgod y groes, lle gwelir dwylo pur yr Iesu ar led,
Ac yno lle gwelir yr Iesu yn talu'r pris am eich rhyddid o gaethiwed pechod, ac o fellydd y ddeddf, ac o farn tregwyddol, a'r holl bechodau roeddech chi'n atebol amdanynt, fod yr Iesu wedi gosbi am bob un ohonynt. Mae'r carol i ni chanu amser Nadolig am hyn bechadur brysia fel yr wyt, i mofyn am y noddfa fel yr wyt, i ti yr agorwyd ffynon. A ilch dy glwyfau dion, fel eira gwyn yn salmon, fel yr wyt, gan hynny tyrd yn brydlon fel yr wyt. Dyna'r ymdeimlad i chi'n cael o'r salm, dewch ar frys. Mae wyneb yr arglwydd yn eich erbyn chi, ond does dim rhaid iddo fod felly. Mae wedi addob clywed eich cri, dewch at droed y groes, dewch yn brydlon, dewch ar frys, tra ei fod yn agos ac y gellir ei gaelef. Dyma'r addewidion sydd i chi os ych chi'n ei geisio ef. Adnod 18 a 22 orffen. Agos yw yr arglwydd at yr rhai drylliedig o galon, ac fe a geidw yr rhai brewedig o ysbryd. Yr arglwydd a wared y neidiau ei weision, a'r rhai oll a ymddiriedant ynddo ef, nid anrheithir hwynt. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy air, am dy addewidion, ac yn gweddio o Dduw y byddi di yn gweithio ni'n plith ac ymhlith yr rhai sydd yn gwrando, ac yn arwain rhai efallai sydd yn dechrau teimlo pwysau ei ogrwydd pechod. Arwain nhw at droed y groes, arwain nhw at y salm hon, a byddant yn cael clywed am yr addewidion i'r pechadur, ond hefyd yr addewidion i'r ceisiwr ac i'r Cristion. Tyrd i'n plith, gweithio'n rymus unwaith eto, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gadewch i ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 201. Iesu ei hunan yw fy mywyd, Iesu'n marw ar y groes, y trysorau mwyaf feddaf yw ei chwerw angau loes. 201 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.